Manstu eftir því hvort að þú, það hefur verið tilhökun að fara hér? Nei, ég man nú ekki eftir því. Ég hafði náttúrulega ekkert verið í Reykjavík, sko. Ég hefði bara einu sem komið í Reykjavík. Áður um flytrókar? Já. Og manstu út að hverju þið fóstir Reykjavík? Þá, já. Ég fór bara í skemmtitúru með fólki hérna út á kirkjutúru. Já, hvað ertu gömul þú að ferð fyrst sinn? Þá var ég ekki 15 ára. Og hvernig fannst þér svo tilfinning þú komst? Hvað fannst þér með Reykjavík í fyrsta sinn? Mér fannst þetta rosalega náttúrulega mikið mannheim á annað vegna sem það var 17. júní, sko. Og ég er alltaf eftir því að Raki Bjarnamann er í aðalstætt að syngja, sko. Já. Þetta var mikið upplýjansi. Já. En hafður þú farið eitthvað annað fyrir þannig tíma? Ekki nema bara hérna bæinn í kring, sko. Já. Ekki alveg að skemmtun, sko. Nei. Þannig að það hefur verið stórt. Já. Svolítið gaman á því, þetta er svolítið breyttir tímar. Já, mjög breyttir tímar. En komið aldrei þetta í greina, langaði þið aldrei að flytja einhver aftur fullorðið? Nei, það var hægt að búa hérna þá og það kom náttúrulega ekki til greina að fara að búa hér. Og hvers vegna það? Bara út af einangrunninni og annað, það voru allir bæir komnir í eyði, sko.